Ripengrang, indakgimin da·alde 100% confirm Bani Royal iani date confirm-rangkoba man·aha. Unbaksa na·simangni demand, jekon skangoni demand ka·e dongengachim uaba na·simangni Bani bundle mo, ia gimikan return iani date confirm-koba man·aha ripengrang. Unbaksana ia return baksana na·simang bang·an question ka·enga. Ia jekon agangenchimode Free Fire network connection error mo, jensalo game kal·mitingo aro game open ka·mitingo iani somoirango ia network connection error ong·gipani gimin anga video tarina tarijachim, dakpile sing·oba bate bate sing·rikengamo, uni ja·mano Instagram-oba sing·atgiparang donga. Indakgimin anga bisongko aganachim, na·simangni game kal·mitingo mai dakgipa problem ong·eko screenshot ka·emung angna watatbosong inemung anga inbox-o watatbo ine aganachim. Indakgimin bang·an watatjamo, indakgimin watatchangja maiba dakanirangsa ine dongtokaia, indiba comment-de uan bate bate sokgrikamo. Network connection error ong·gipani gimin video tariatpora tariatpora ine ningajokanamo. Network-ni nama, game kal·o namja, network-ni nama, video-ni gimik dakon nama, indiba game kal·o kal·o indake ong·enga, mai ong·ke ong·enga ine ningamo. Ini gimin anga na·simangna da·o ia video alamala skiatgen, jeko anga alamala tricks-ko skiatgen, ino namjagenchimode anga na·simangna name dake video tarigen ripengrang, jeko na·simangna da·o anga alamala dake skiatgen. Na·simang angni skigipako da·o name dake follow ka·emina dake nibosong, ino follow ka·e nio, iako dake nio, apsan genchim ong·ode na·simang angna comment ka·e bos, oh sorry, angna inbox ka·e na·simangna u·iatpilbone, na·simangna da·o jojo anga skiatchenggen ia game-o network connection error ong·gipani gimin an·ching da·o skiatchenggen ripengrang ne. Skanggipa na·simangni Free Fire Max-ko select ka·bo, select ka·mani ja·mano na·simangni apps info dongamo, apps info-ko select ka·emina na·simang ino clear cache, clear data aro force stop ne, iako na·simang dakatbo, force stop, clear cache aro clear data dakatenga aro force stop dakatbo, iako select ka·ani ja·mano na·simang phone setting-chi re·angtaibomo. Na·simang clear cache, clear data aro force stop dakatbomo. Ini force stop dakani ja·mano setting-chi re·angbo, phone setting-chi ne. Phone setting-chi re·ani ja·mano na·simang setting-o search ka·bo DNS ne. DNS ine search ka·bo, DNS ine search ka·e private DNS-ko select ka·bo. Select ka·ani ja·mano na·simangni indake ong·katgen, na·simang off-o dongnaba donga ne, ia DNS off-o dongnaba donga, iako na·simang auto donbone. O ia off-o donggenchimode na·simang auto iko save ka·e donbo, jekon indemo, iano DNS-ko auto maibao save ka·e donbo. Uni ja·mano na·simang off ka·e dongnaba dongamo. Uni ja·mano Free Fire Max-ko open ka·bo. Maina angade problem dongja, angni Free Fire Max direct direct open ong·aimo, ino na·simang data off ka·e mesokgen da·o. Data-ko off ka·e mesokgenmo, na·simangna network connection error mesoknaba donga. Na·simang da·o mesokgenmo. Indakgimin na·simangni ua DNS, oh sorry, na·simangni Free Fire Max-ko clear cache ba clear data ka·ani ja·mano na·simang game-o download ka·tainangnaba donga ne, ripengrang ne. Download ka·tainangoba na·simang MB dongosa dakode dakbo, MB dongenchim na·simang download ka·taiataibo mamung ong·jawa. Indakgimin na·simangni anga da·o data off ka·e mesokgen na·simangna. Angode network connection error mesokjamo, maina angade ia na·song gita problem ong·jani gimin. Na·simangna da·o data off ka·e mesokgenmo. Na·simangna indake network connection mesokgen ne. Ia network connection error mesokabamo, iko na·simang indake dakgenchim ong·ode na·simang iko skanggipa na·simang ia mai dakna nanggen, na·simang iko recent report ka·na nanggen ripengrang ne. Recent report ka·bo, nika data off ka·e mesokgen na·simangna ne. Ia recent report ka·atbone, iko recent report ka·atbo, uni ja·mano na·simang ani ne game-o sandi dake nangade, maina network connection error dakatja ong·ode mo, na·simangni data off ka·e mesoka, uni network connection error ong·genchim na·simang indake recent report ka·atbo, recent report ka·ani ja·mano na·simang game open ka·ani ja·mano na·simang uachi game ning·achiba na·simang clear cache aro recent report ka·na nangata nanggen ripengrang ne. Iko dakrongbo, na·simang network namjagenchim ong·ode ino recent report aro clear cache dongamo. Iako clear cache dakatbo aro recent report dakatbone, changni changtam dakani ja·mano na·simangna game-ko logout ka·emungna na·simang ba login game-ko gita sagalemungna open ka·taibo. Uni open ka·na skang na·simangni maibako, maina agana, ia phone setting-niko flight mode aro flight mode baksana na·simang data-ko on off dakbo, uni ja·mano na·simangni maibako, phone-ko report ka·bone, na·simangni volume button, sorry, na·simangni home button, sorry, sila, na·simangni power button mo, phone power button-ko select ka·emina na·simangni report donggenmo, report-ko select ka·bo, uni ja·mano automatic on ong·bajokon na·simang game-ko data on ka·emina, na·simang game-ko open ka·taibomo, uni na·simang automatic ong·ainok. Ia problem-o na·simang apsan dakgenchim ong·ode na·simang angna name comment ka·bo ba inbox ka·taibo, anga na·simangna name skiattaigen ripengrang ne. Indakgimin ia da·ode ma·sinok network error correction ong·ode, misan inu apsan problem ong·ode na·simangni songo network namja ga·akgen ripengrang ne. Unbaksana na·simangni dual SIM on ka·genchim, na·simang SIM ge·gni jakkalgenchim ong·ode na·simang Airtel-chi game kal·genchim ong·ode Jio-ko on ka·genmo. Jio-ko off ka·e galchengbo, na·simang SIM ge·sako off ka·e galbomo, jekonde enable daknabe, disable ka·e donchengbo, jensalo game kal·mana uni enable dakbone ripengrang ne, SIM ge·gniko on ka·e galnabe, uni a·selbo ong·ai basakobade. Unbaksana maike angen, network-ni a·selbo ong·bata mitamde. Unbaksana na·simang data aro VPN jakkale ronabe, na·simang VPN-rang mitamde jakkalenga, VPN-ko jakkalname mo, VPN jakkaloba basakobade, VPN off ka·jokode, uan problem-rang basakode ong·ai nanggimin, VPN-rangko jakkalname ne. Indakgimin ia problem-ko apsan daken chagonggenchim ong·ode na·simang angna name dake Instagram ba Facebook page-o na·simang angna inbox ka·e uiatna gita man·gen. Nangni agane dake nibone, na·simang indiba clear cache, force stop aro clear data dakgenchim ong·ode na·simangni game apps-ko dakgenchim ong·ode na·simang gital dake download ka·na nangnaba donga ne. Unigimin ia mitam problem-ni mitam dangani an·tangni dakja, unigimin na·simang indake dakgenchim ong·ode na·simang gital dake download ka·na nangnaba donga, game ning·ao na·simang collection-rangko download ka·na nangnaba donga ripengrang ne. Ia angni agangimin dake nibo, ini apsan genchim ong·ode na·simang angna chat ka·pilbone. Indakgimin da·o jongjong game-ni update-ona re·angna. Skanggipa update-rangni an·ching na·simangni demand ong·bang mo, jen bundle da·o an·chingna ring events bon·a am·engaha, uni bon·ani ja·mano an·chingna joljol ia an·chingni Bani bundle sokbaani chance dongaha ripengrang, sokbanok 100% confirm. Indakemona tonight update-o aganjol dakdamo, uni knalde 4 tarik mo, o knalde 3 tarik, knal sokbajagenchim ong·ode ia 6 tarikode sokbatelenga ripengrang ne. Ia Bunny Bundle 6 tariko sokbatelenga ripengrang, jajrengnabe, jerangan na·simang ia Bunny Bundle-ko ra·rikna sika na·simang ra·rikbo. Haida knalrangan chance donga ripengrang ne. Knal maina da·al an·chingni ring events bon·enga mo, knalde 3 jokona. Knalrangan chance donga ia Bunny Bundle sokani, knal ambilsa sokjagenchim ong·ode 6 tarikode sokbatelenga ripengrang ne. Indakemona ia confirm 6 tariko sokbajagenchim ong·oba 6, 7, 8 ia somoide sokbatelenga an·chingni Bunny Bundle ne. Ne maiba ka·e cancel ka·jagenchim ong·ode ia an·chingni Bunny Bundle-de sokbatelenga. Indakemona jerangan Bunny Bundle-ko ra·rikna sika na·simang monthly, weekly chipe donbo. Indakemona na·simang antisana ba sal 14, sal 7-rangna dakerang songdonggen ia Bunny Bundle ring events donggen. Uni gimin na·simang direct top up ka·nabe, na·simang monthly, weekly-ko chiprete donatbo. Uni ja·man na·simang chu·ongjagenchim ong·ode na·simang direct top up-ko ka·eming spin ka·na gita man·gen ripengrang ne. Deba da·o an·ching minggipin update-ona re·angna. Indakemona minggipin update-rang ong·jok na·simangni mystery shop aro an·chingni discount event mo. Ia an·ching mijajade an·ching September ja gimikde mamungode mystery shop aro discount event lucky wheel mamungode nikjaha ripengrang. Indakemona an·ching ia October jaode 100% confirm sokbatelenga. La an·ching sokbajagenchim ong·oba an·ching mystery shop sokbajagenchim ong·oba an·chingna lucky wheel event sokbaenga aro lucky wheel sokbajagenchim ong·oba discount event-ba sokbaenga ne. An·chingni ge·gittamoni ge·sade jeba sokbatelenga. Jerangan na·simang diamond donga, diamond-ko donsobo. Indakemona an·chingno dingtang dingtang name confirm ong·kuja, poster confirm ong·kuja, an·chingna reward-rangkoba name agana gita man·kuja ripengrang ne. Discount event ong·jaode lucky wheel, discount event ong·jaode maina agangen mystery shop, iarang an·chingni ge·gittamoni sokbatelgen, ge·gittamoni ge·sade sokbatelenga, jajrengnabe, jerang na·simang bundle ra·rikna sika na·simang bundle-rangko man·gen, maina confirm ong·kuja, poster name man·kuja ripengrang ne, poster man·genchim ong·ode anga na·simangna ta·rake u·iatgen, uni gimin na·simang angni channel-ko subscribe ka·e donaibo. Indakemona gipin update bo, minggipin update-rang ong·taigen ian bundle-ni giminan, jekon na·simangna Fox Lite bundle mo. Ia Fox Lite bundle-ba an·chingna sokbaani chance dongtaiaha. An·chingna Bunny Bundle sokbaani ja·mano ia an·ching Fox Lite bundle ong·naba donga, ba Bunny Bundle baksana an·chingni ia maina agangen lucky wheel mo, lucky wheel token ba universal token ring events ine agangen. Ia an·chingna, an·ching chance donga ia Bunny Bundle ong·miting somoion ia an·chingna apsan bundle-ko jekonde Fox Lite bundle ring events-ko apsan on·ani chance donga ripengrang ne. Indiba dingtang dingtang dake ro mo, dingtang dingtang dake on·ani chance donga. Indiba ini date confirm-ko agangenchim ong·ode, indiba October jaon soktelenga ia jajrengnabe, October-ni first week, second week-ni soktelenga. Indakemona ini poster name man·kuja ripengrang ne, poster name man·genchim ong·ode anga ta·raken u·iatgen. Indakemona ia an·chingna Bunny Bundle-ni ja·man ong·naba donga, Bunny Bundle apsan ong·naba donga ripengrang ne. Indakemona ia sokbatelenga, an·ching Bangladesh server aro Indian server-na apsan daken sokgen ripengrang ne. Indakemona minggipin update ong·jok ian 100% update, jeko agangenchim na·simang ino nikenga screen-o, indakemona gun skin, G18 skin, G36 gun skin, gloo wall aro backpack, indakemona avatar, indakemona banner mo, ia gimikko nikenga, ian an·chingna 4 tariko, October-ni 4 tariko sokbatenga, ian 100% confirm. Indakemona inode an·chingna Bunny Bundle-ko donchapjawa, indakemona Bunny Royale ine agana mo, Bunny Royale ian apsan an·chingna 100% confirm sokbatelenga, 4 tariko ne, October-ni 4 tariko, indakemona knalni salsao, indakemona jerang na·simang spin ka·rikna sika, na·simang spin ka·rikbo, anga chanchia, iniko jeko na·simang gun skin ba, anga chanchia iniko na·simang bag-ko man·rikoba namgen mo, bag-ko man·rikna gita na·simang 1880 ba 2300 diamond-ni nangnaba donga ripengrang ne, indakemona ma·sija, maina ide lucky system-sa ne, token-chi exchange ka·na nanggipa ong·ja uni gimin. Anga chanchia ikode diamond-rangde 1200, 2000 batirangba bon·naba donga ne. Indakemona na·simang namnikgipade spin ka·rikna man·gen, ian 4 tariko, October-ni 4 tariko sokbaenga. Finally, ripengrang an·ching da·o golpona tonight update. Tonight update-de knalni mai dake event sokbaenga, knalni October-ni 3 tarik mo, ripengrang 3 tariko an·chingni top up event bon·a minjok, unbaksana na·simang jeko screen-o nikenga ian chest booster, gun skin, unbaksana cholarang donga, chappalrang donga ripengrang. Indakemona iniko 100%-de agana man·ja ripengrang, indiba 90% ba 85%-de agana man·enga, ia apsan sokgenchim ong·ode ian soktelgen ripengrang ne, top up event knalni events-de ia ong·ani chance donga ripengrang. Indiba ini maini, mai dakana poster man·ja ripengrang ne, poster man·jani gimin anga ikode 100% agana gita man·ja, indiba knal sokani chance donga, maina top up event bon·a minga mo, indakemona knal ian sokani chance donga. Indakemona ia an·chingni gital new top up event baksana an·chingna chance dongtai uan ong·jok Bunny ring events. Indakemona Bunny Bundle mo, Bunny Bundle-ba knalan sokani chance donga, iniba agana gita, ini date-koba agana gita man·enga, knal sokani chance donga, indiba inaba 85% ba ina 70% agana gita man·enga. Indakemona ino dingtang dingtang red Bunny Bundle donggen aro gitcham Bunny Bundle-rang donggen ripengrang ne. Indakemona iniko na·simang spin ka·genchim ong·ode na·simang token-chi collect ka·na man·janaba donga, ia red Bunny Bundle-kode na·simang lucky system-sa ra·na nangnaba donga. Indiba token-chi exchange ka·na dingtang dingtang gitcham Bunny Bundle-rangko ra·na man·naba donga ripengrang ne. Indiba ikoba an·ching maina iakode anga direct 100% confirm-de agana man·ja. Indiba iko 85% ba 75%-de agana gita man·enga. Sokbagenchim ong·ode knalan sokbaenga ia an·chingni Bunny Bundle. Maini gimin iani poster man·ja ripengrang ne, poster man·genchim ong·osa na·simang 100% agana gita man·a. Indiba poster man·genchim ong·ode anga an·tangon angni Instagram-o anga update ka·atgen, uni na·simang Instagram follow ka·aibo, description-o donga. Indakemona bye bye ripengrang, love you all, iasan da·alni video-de.